pamilya, intiron pamilya sa niiba, basta panangan alistura, agdakabat lusubunda, birthday kasalan binyagan, bakas lumpus lamayan, sikaran naynay suminunaan. Wala ni plastik ya kargaan, pawil-pawil iran lamisan, alus kuy plakon panganan, number 1 iran masisiba, dasi genday akong no fiesta, ulan iran kusina. Ipal ko tani kera-kera, akilay tinidor kutsara, tisyo ingat singkutan dakwa kagira. Sikat kiran pamilya, istorya ang darag lugar da, no si karaya di unarisla, lalaran amin ya mipun siya, aggan anton okasyon, padasal kating karibon, alis tuniran mga layrasyon. Numangan ira paspasan, sungot na sila kiskisan, isang pedalinan urasan, amin na okasyon akalista, hanggang agira inimpita, unlaran singa tugtuwa. Simut-simutan da ni sutarya, amin na putahi tawayanda, pati cake pibayanda, buwag at ira. Punsyano, nagpinagdan na raya, sikay ng dayariya. Sikay ng dayariya, aglara akipun siya, tak delal suka egesanda.